Haina hai nok ni bagai video katal haina hai ti faika tini hingke jajaknai kwtui khaja hinmani abo swnamnani bagai iko abo moida na kha hingke oro tabuk thok kisarinai aboni yagulo sapulnai aboni yagulo hingke teisa tui riwi mothinai ang mothibaikha iko hingke tabuk abono chikon khe duli nanai hingke kunai di ang chikon khe duli nakha hingke ang tabuk ata pherenai ang pheman tanok no phunugui manglak tamai himale ang ani mobile yak kache angma bagai ang yagnai gunai khe samgana nangmani bagai ang phungmaya hingke ang yagnai no phunugmai haina hai hingke kunai di ang ready paikha iko hingke abono tabuk ang bwchap ki chapnai chamani yagulo bahi ang nai di haina hai ang phunugano hingke iko ang chabi paikha hingke abono seka o kisa thok phului hingke tei kisa iko moida gera seka kisa riwi hingke abono tabuk haina hai dol naita dol tabuk hingke abono dul paikha iko dul paikha hingke tabuk bono ranaita kisa ke ranai kono tangdi deke ranaita ani yak ya sabai mobile romani bagai ang norno kang ki phunugmaya ang dai mani yagulo bai to mane khele yagulo haina hai norno ang phunuknai kitabu ani yak ka sayang tong yak ko asta hani ang tongkai on bagai ang mobile ka hamke romaya ang tonggo yak ya sabai to khai to yak ni wis khaimano hingke ang tabuk korai kai mani yagulo ang paisa hai phunuknai hingke kunai di ang rawi paikha hingke abono tabuk haina hai kefer khe khaina nangnai ang omo hai jajangni mani waisa pano swnamya ko tinno poila swnamani chari cha yanai dinarbo hingke tabuk ang haina hai kefer khaimani norno phunuknai hingke kunai di ang kefer khai paikha iko nai di hingke ang tabuk omono thokbai yognai hingke norok tabuk nai tongdi thokbai yogmani nai phunuknai ikunai di norok nui mankhana ang thokbai yogmani hingke ang norni khante kesa koimung abo hingke chini kok borok bai tamo hon o chajaknai manai no wansabai hingke khaja heno abono norok kokmai te kisa sabai de amno tamo hin chini kok bai eko ang thokbai yogui tongo hingke amo kedal ni bagai asuk mane fuli yakota hingke ulo tebok tonka hingke ulo fuli man nogano nai tongdi hingke tabuno oro nugui mankhana pokhrika kotor kha iko hingke abono tabuk tuklayo chini butiyo chom chini hingke o chini butiyo chomani yagulo bahi o norok naidi iko tabuk ke abono chini butiyo chom paikha chini butiyo chomani yagulo bahi wngkha naidi iko naithok khe kalar nangkhurjak norok waisa suknogo khai chai naidi omo haikhe eko naidi ang tabuk abono sajagoi phunukgano busuk jora tui munkha naidi bisingo iko sajak paikha।